Geutheun cit, geutheun ka lheueh balah aju jih. Nyang ikheun bela diri praktis. Balah. Nah, makanya selek tu memang sama persis dengan meucun. Tapi ka meucun. Selek cit. Selek cit. Karena dua posisi tu. Isong meunoe mantong jaroe jih. Nyoe ka lheueh tatangkih nyoe sigoe. Ataupun tatangkih nyoe. Nyoe ka lheueh ék di nyoe. Nah, meuseu jeuet cit tangkih meuseu. Nyoe ka tangkih, nyoe ka lheueh keunoe bak pruet. Nah, meuseu nyoe tadata. Ha? Nyoe ka tangkih. Nyoe tangkih ka keunoe bak pruet. Nah, nyan mata ngon siblah jaroe. Ha, meuseu ci contoh. Tangkih meuseu. Nyoe ka tangkih. Ha, teumong nyoe. Teumong nyoe. Bak pruet. Jadi tangkih rayeuk nyoe. Teumong nyoe tu. Karena jaroe jih ka miyueb. Ha, makanya ini memang cepat. Walaupun oh tapeuragak, memang pura-pura. Ya. Watèe latihan ini kan pelan-pelan cit. Satu. Tu loh. Nyoe kan pelan-pelan. Ya. Pakon tapeugah nyan meunoe, nyoe seudeukah bacut. Siap tateumeung. Jih hanjeuet langsong ju cit. Ha, hanjeuet langsong droe. Ha, teutap cit su. Nah, cit su tu. Ha, teutap baru jih. Nah, lheueh seudeukah bacut baru droe. Seudeukah bacut baru droe. Ha, maksudnya keunoe droe, nyoe cit su. Ha, kan jaroe nyoe. Jaroe nyoe. Treun keunoe, mat nyoe, baru ék keunoe lagi. Nyan ka boh lé.